Kaktana Thingjinnava Warep Loukhre manipur da laiba lambi thong saukhatnabagi thorang kaya paikhatli haragasu National Highway 137 Miyam na Mayai Lambi haina khangnariba Imphaldagi Kakching Lamkhai fawbagi lambi asidi yengsinbinaba leitaba semzinbinaba leitabana mamal yamlaba miyobagi punsi kayagi mongfamgi lambi haibadu oire Miyoi lising kayagi lifeline oriba lambi asibu National Highway gi thakta onkhat khrabasu matamga chanaba lambi ama oina ngasi fawba semgatpa ngamdaba haibasi Public Works Department ki ason bani lambi gi expansion tauna bani haiduna masing khangdana mari lenaba department na marking taukhre adubu mabukchen sengdaba engineer singna maram chadaba DPR submit taurubana ngasi fawba ministry na approval piraktribani irang thoktringai semdaba Ihau laktrngay khangdaba ngaihak ki tauba yadabagi matagum machit marang laida thadokpagi maongda tauba nomakangdana thokliba accident ana ayek misimina kayadagi ngakthok chahaunaba lakliba October gi tang 13 ki sagosen numit ki ahing nongyai hauraga Mayai Lambi ase matamga chunaba maongda semba haudriba fawba matam kaktana thingzilagani haiduna Mayai Lambi Apunba Lup ki secretary Sandam Bizoina fongdokre Ben singda lairiba adugi lairiba sanaba yaba manipur gi chunaba yangan sembi de tuna lai Mayai Lambi ase ngasidi kasu khangjadarba mara lejadarba kayagi ngasi mongpham ohenbagi mongpham ohenba lambian ama habatu oire kasu khangjadarba ngasi kaimde tokjadarba koigi chamdarba mioi singa se hayen nongama matamda disabled person oiba mamanyangdarba mioi bagi punsi mangba yabagi thakta laaba adugumlaba Mayai Lambi ama oire Mayai Lambi ase yengsenbinaba kaya kana leitraba sembinaba kana leitraba mapi mapa leitraba lambi amagi thakta ngasidi leira manipur ke tongan ba lambian sing saneriba matam ka chunaba lambi ama oina semba ngamaktragadi haubiraktragadi hariba numit asidagi matam kaktaba akoi Mayai Lambi Thingjinnava kongjellasi akoi Mayai Lambi Apunba Lup sangsanjaragani hariba Mayai Lambi Apunba Lup sangsal laiba kongjang asidasu akoi lambian asida awana nangiba Lambi siga awase theng phangiba akoi gi Mayai Lambi nak yeta tabiriba mayam punna munasu sangsal laiba kongjang asida punna munasu mateng pangbi haiduna akoi gi malan gi maikei dagi mayam famdasu masimtang ga haijal